Ahorita voy a elaborar una pasta para poder prender un fuego. Se va a necesitar espumafón y también lo vamos a hacer con gasolina. Se ponen pedacitos del espumafón en un recipiente que no vayas a utilizar. Más o menos esta cantidad. Y ahí se vacía una porción de gasolina, pero con mucho cuidado. Ya estando así, se va meneando, se va dando cuenta que se van haciendo en forma de una pastita. Se necesita más espumafón para lo que es hacer la pasta. Dependiendo de lo que tú le vayas poniendo en gasolina, es la porción del espumafón. Y poco a poco se va disolviendo. Se va disolviendo poquito a poquito, con mucho cuidado. Y esto de que ya a lo que ya esté en esta forma así, como cuando tú quieras usarlo, y ahí coges y se pone en un recipiente. Y cuando ya lo quieras usar, eso sí, tener mucho cuidado en un recipiente de vidrio. Ya teniendo mucho cuidado para que cuando lo vayas a utilizar no haya ninguna dificultad de algún accidente o algo. Y esto es lo que prende el fuego entre el espumafón y la gasolina. Gracias.